sa Espiritu Santo. Amen. Kantataya po ngayon ni ing dalit pamuklat. Ikaw nga. Usanan ni Kristo ikakadako, usanan ni Kristo magkakatulog ko, yung eme ko sana iketang krus, tugi ka na po arapat alimu, yung eme ko sana iketang krus, tugi ka na po arapat alimu. Kwaresma panahon nening grasya, Kwaresma niyang ikapepay lasa, lawan gugulot mo to kinisa ko, saupan mo ko kapong kusmusanan ko, lawan gugulot mo to kinisa ko, saupan mo ko kapong kusmusanan mo. Sakit ng musika, ligaya na dangaya na ang laka, ginuding ginuari dingari, istulang alipan geway sarili, ginuding ginuari dingari, istulang alipan geway sarili. Ligaya keka Kristong pepay lasa, ligaya king ipangikubot kaya, king Espiritu makalilugod yu, ngeiyak kapilan naman ligaya, king Espiritu makalilugod yu, ngeiyak kapilan paman ligaya. Manalangin tamo. Ibami nga tsubanwa, pansamantala mi galakwain ing sablang karaptanan ning aldowaldo ming pamibigay, ban mi tagulaling mapila na pinandit, king pamigunam karing mi kakaragul labagi, dikil king lasa, kamatayon at pamanyubli ng mebye ning ginuming Esokristo. Tapukanan mo saring pusumi, king kekang banal na Espiritu, ban na king pasignangayon at sa pantuki keko, siping ning krus mo. Padablaban mo ing kapanabigan at kasalpantayanan mi keko, layong patatagan mo ing kapanayan mi, nuway na pamanyubling mi. Iti yang adon mi, kilagyo ng Jesus, amin nga buske kami, king krus. Amen. Ang tatana po ngayon, king mumunang istasyon. Ing mumunang estasyon, ing tauling apunan, sa samban dakapo Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibag, king mayap abalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keko, o Ginoo. Kabang mama punlo, king wanang Jesus ing tinape, pe pasalamat yaking Diyos,
Pemiraso ne ing tinape at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan ye iti at kananye. Iti yaing kanakong katawan nga nang sinabi. Kaybat nanita kingwane ing kopa, pepasalamat yaking Diyos, at binyene karingkeyang alagad at nga nang sinabi. Minumko kaniti, ikongan, uling iti, yaing daya ang maging tanda ng tipan ng Diyos. Ing daya kong mibubu, ban mi patawaran la kasalanan, dingdakal ataw. Sasabihan ko kay kayo, na kuminom pasibayo kaniting alak, hanggang eko inuman, ing bayong alak, kambeyo, king kayaryan ng igpako. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Siklod tamo po. Manalangin tamo. Ibaming at yubanwa. Lubos mi mo kaya nga intindiyon, ing sablang kayapan adepata ng Yesus, para kaya kami. Kanitang tinipo nori ning kayang alagad, king tauling pamikatagun, bayu yamete. Tunggal linos na labitis, banang ituruke kami, ing sukat mong sumuyo kami, king metong at metong. At kabang kasulo na lo, king dulang, pemiraso ne at dinake karelo, ing tinape, at pepay numanala naman, king kopo. Kusang lub ng dinawo ning kayang sarili, para karingalagad no, at para kaya kami. Busal ning miyayaliwang kasakitan, at kaligaligan, ami kukulapot king biyemi. Sa ugli, akaning wanmi itang pamanyuyong tiro ning ginum. Kabang babiyene kaya kami ing kayang sarili, king Eucharistiyo, patatagan mo kami at pasiknangan kanito, adake miya naman ing kayang biye, at lugod ka rin kaparaming tao. Hitiyang adwan mi king lagyo ng Jesus sa may ngabos kay kami king krus. Amen. Ipami at yukabanwa, mi sambanying lagyo mo. Tatang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyem mo kay kami king Aldo ngeni. Amping patawad mo kay kami karing sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga emo kay paisawal kintukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Mapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing buong atyan mong Iyesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon niyang pong king oras ng kamatayan mi. Amen. Ginong Yesus, mi pa ako king krus, at mi pasublyan mi. Pakalulubuan mo kami, king bitis ng krus, ake pakuan ng Yesus, at iyuing malugmang indo, binang malungkot, darame king anak no, anggo ing biyeno, mapatlud. Tanakad tamo po para king tutuking estasyon. Balik nakakanako, nakakatakot pa kanako, tanaman lumang katasturo pula, tubo na kakingaos kukeka, malambat na nakapanenayan, muli na kayarianing bayong biye. Ing kaduang estasyon, ing pamanalangin ng Jesus, king Ardin ng Getsemani.
Sasambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me inyato. Pamamasang iba't, king maya pabalita, agpang kang Sang Lucas. Ligaya keko, o Ginoo. Karas daking bundok ding olivo, nga ng Jesus karela. Manalangin kayo, ban-e kayo manabu king tukso. Dinayo yang bagya karela, sini Claudia at menalangin. Ibpa, nga na, nung malyari dayo mekaku iting kopa. Makanyan man, aliwaing kaburyan ko, nuneing kaburyan mo, yaing matupad. Pepakit yakeya, ing metong anghel ay batbanwa, at te pasiknangan nelo. Uli na ning mabay at apanandaman na, lalo yang menalangin taimtim. Tutuloing pawas na, ame nga ring dayang papataking gabon. Kaybat ng menalangin, tinik doya, at belikan na laring kayang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maraguldang kalungkutan. Nga na karela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, ban-e kayo manabu, king tukso. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, o Kristo. Siklod tamku. Manalangin tamo. Maluguda Diyos, kabang dingalagad mo matutudlo. Jesus namoy magdilidiliyo at mabayat panamdaman. Ay langpat ng manalangin, ban mikabusyo king kamatayan. Pekiramdaman mo ingke ang panalangin. Uling kapamila taning pangasubdi ng mebye, pepanagumpen me, babo ning kamatayan. Karaniwa makatakot yo at masakit tanggapon, ing paing tungulan mi. Ipanig ka pumikeko, ing ikabos mo kami king kasalan, kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili, habala mo mikakawani kami keko. Pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tapukanan mo kami king banal mong espiritu. Kanito patatagan na kami at sa upan matibe manalig at tupad king kekang kaburiyon. Itiyang adwan mi king lagyo ng Jesus sa may ngawus kay kami king krus. Amen. Amen. Ipami at subanwa, mi samban niya ing lagyo mo. Datang ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo. Keti sulip ang tibanwa. In kakanan mi king aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampaying patawad mo kay kami karing sala mi keko, ainting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, mga mo kay paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mitnong kaking grasya, ingindong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babae, at wanya naman ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublian niya. Pakaduluan mo kami. King pamakarami no king kayang pasyon, mapait ng laso, alos na akong kum, hangga king impuso no, king sundang matarom, mi taglusan yang layon. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Kawan
kapong Diyos, o kapong Ginoo. Ing katlong istasyon, ing pangadala ng Jesus, arapan ning Sanhedrin. Sa sambanda ka po Kristo at layong pupurian, Uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keko, o Ginoo. Pilit lang manin to na ebidensya, ring pamuntok daring saserdote, ating kabilugan na Sanhedrin, laban kang Jesus, bareng apapate. Dakal lang saksi ring may migawang patutu, laban keya. Tapot, miyagpang-agpang ing karelang deklarasyon. Ating mapila na saksi, laban keya, at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdaming sinabi na, lasakan ke ing templong gewang tao, at kilubring at lungado, mitalakad kong aliwa, aera gewa ding tao. Makanyan man, murin miyang pangagpang, ing karelang patutu. Tinalakadya ing mata sa saserdote, kingarapan ning kapulungan. Harapan ning kapulungan at kitnan ni Jesus. Nano nga sabi mo king bibintang dakeka, bakit ka makibat? Bitasang may kibat Jesus, may natili ang alang bulad. Nga nang kinutang pasibayo ning mata sa saserdote. Ika ing Kristo, ing anak ning Diyos? Ako nga nang may kibat Jesus, at ikayo, akit ing anak ning tao, ang makalukulok king dani ng wanan ning mayupaya, akit yung daratang kambeda ring biga banwo. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan, Kapurian keko, o Kristo. siklod tamo po, Manahimik tamo pong ditak apenantit para king pamigunang. manalangin tamo. Mapamakalulungib pa, kay batdeng inatula ni Jesus ang timong at nakarok ataw. Menintun lapang saksing munye patutu, bayang mga intulid mi parusan kamatayan. Dakal na ring migsalitang kalaraman laban kayo. Maralas usgahan mi na ring aliwa at kawangis detang matas a saserdote. Manintun kaming miyaya liwang paralan, hagpang pawang ang kalaraman, ba napatutuan mi musano itang atol mi karela. Ilako mong lubusan karingke kaming kaisipan, ing tuksong magsalitang kalaraman, laban karing aliwang tao. Itiyang aduan mi king lagyo ng Jesus, aming abos ke kami king krus. Amen. Impami at subanwo, misamban yung lagyo mo, datanging kayarian mo, mi pamintuan ning lug mo, keti sulip pantibanwo. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibye mo ke kami king aldo ngeni, ampay patawad mo ke kami karing sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo ke paisawal kintoksu, nuni kabos mo kami king sabalang marok. Amen. Babu Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeko, nguwan ko karing sablang babay, at nguwan niya pa naman ning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublyan mi. Pakaluluwain mo kami. Kabang i Kristo maging aluyo, king krus,
tatangalane, nitangindong makalunos. Nino mo kaya ingem metagkil alog. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Nungnukarin inlukod At kalukod Kain at siya in Diyos Ama lukod Nungnukarin inlukod At panikalukod Karina Joya in Diyos Ingkapat na estasyon. Ing pamamarugda at pamangoronang suksok kang Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layong pupuryan. Uli ning banal mong krus inatbus me ingyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keko o Ginoo. Inya pepakwaneng Pilato i Jesus, at pepa barugneng latiko. Ginawa lang koronang suksok ding sundalos, at pinutong deking buntok ng Jesus. At pepa suluran deng imalan, akule ubi. Lepitan de at ngara. Luidjay ngari ring Hudyo, at kaybat penampaling de. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Si Cloud tamo po. manahimik, tamo po, king mapila na pinandit, bang bikunam. Manalangin tamo. Mapamakalulong Diyos, pistama na layang kasalanan, pemarugde at pitunganan koro ng suksok i Jesus, ingke kaming ari, penampalingde at pitaru-taru. Mipmong kapibabata ng tinggop, ing sablang bugbog, palmura at kalapastanganan, ding tampalasan, banikabos na kami king kasalanan at kamatayan. Ibaming nga tsubanwa, kapamilya taning ke kaming pangabinyag. Pinili mo kami, antimong ke kang balayan, at gewa mo kaming metong abansang iniwi. Linyon mo kami anting suging kaparian, talapanimuna ning ke kang kayarian. Kapamilatan daring kasakitan na delana ng ginuming Jesus. Pagkalaman mo kaming tetagan marap ka rin kapag subukan, hadaratang ka rin ke kaming biye. Saupan mo kaming makatalastas king dewakan at kasakitan, apasari din ke kaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mo ke kami ing kapatawaran mo, dinan mo kami namang siga ng gawang kapaglarinan. Hitiyang aduan mi king lagyo ng Jesus sa may ngabos ke kami king krus. Amen. Amen. Ipami at tsubanwa, isang banya ing lagyo mo, datang ing kayaryan mo, may pamintuan nin lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ampay patawad mo kaya kami karing salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangye mo kaya pa isawal kintokso. Nuni kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay,
at nuwan niya pa naman ing bunga ni ngatsan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan ni. Amen. Ginoong Yesus, mi pako king krus at mi pasubyan niya. Pakaluluwan mo kami, bugbog, taro, palmura, at kalapastanganan, ingikit ng bintundaking anak ng pakamalan. Epo may kayagyu, king bitbatdet, timpalasan. Talakad tamo po para kin tutuking estasyon. Itanguan, usanan, usanan may krus, tuhikakan ako. Usanan may krus, maglakad bulot ko. Lumere, usanan, iket ang krus, tuhikan ako, warapatali mo. Lumere, usanan, iket ang krus, tuhikan ako, warapatali mo. Ing kalimang estasyon, Jesus tinggap ne ing kayang krus. Sa sambanda ka po Kristo at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus, inatbus me ing niyato. Pamamasang ibat, king mayap a balita, agpangkang San Mateo. Ligaya keko, o Ginoo. Niyang tiknangan deng insultuan, likas de kang Jesus ing balabal, at pe pasulod ang pasibayo ing imalana, at kaybat, linuwalde ban ipako king krus. Ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, o Kristo. Si Claude tamo po. Pamigunam. Ding sundalos, binilire king gasgasan ng pago Jesus ing mabayat a krus. Banpusanan ne at ibekot king dalan ning Kalbaryo. Iting krus, kapiraso yang dutong. Pinili ning kayang ipa para king bugtong ng anak. I Jesus, ngana kaya katamo. Ding krus yung pupusanan, bunga nala ning aldoldo yung pamibiyebye. Tanggapan yung manyaman king lubyo, uling pinili nala naman ning iba para kaya kayo. King kakulangan lugod, adaraptan ding balayan ko. Manalangin tamo. Jesus ko, at Ginoo ko, at inanggap king krus. Ibiye mo kaya kami ing grasyang pipuburian ning kaulan aldoldo, ing krus ning pamagpenitensyo. Huling iti eman kayanti ning kasakitan na delanan mo. Tulutan mo nga lang kayangganan, pag nasanming akit miyo ing ibang malugod. Layon manatili kami kayo, king biye alang kapupusan. Iti ang adwan mi king lagyo ng Jesus sa mga buske kami king krus. Amen. Ipami at syuka banwa, misambanya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lug mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Hampoy patawad mo kaya kami karing sala mi kaya ka. Henting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawol king tukso. Nanay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at syukaya ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan ni. Amen. Ginong Jesus, may pako king krus at may pasubyan miye. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ni Ginoong Jesucristo, at ning dumbening kayong kabanal-banalan ni Hindu, king bitis ning krus. Amen. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon.
kanam ay estasyon. Jesus mi subsubya. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ingyato. Pamamasang ibat, king libruning propeta Isaías. Makanyan man, iya ing mibata, king kasakitana. Kekatamu mga intuliran, ing sakit, asukat, itamu sana, ing memusan. Balatamu, ing kayang kasakitan, parusang king Diyos manibatan. Oneng, mesugat siya, uli daring kekatamong kasalanan. Me bugbugya, uli ning depat tamong emayak. Ing parusang kayang pigdusan, yang kekatamu me kapaldan. Kinayak tamu, king ulida, ring barug, adigpa, king katawana. Mengari tamong tupang mebating, ing balang metong kekatamu, minarapya king sarili ng dalan. Ing amanu ning Ginu, Salamat king Diyos. siklaud tamo po. Pamigunam, ing malugud aginu, kabang lalakad dya, king pali ning Aldo, mamusan king krus, biglayang mi dalusong at mi subsub, kayagnan ning mi patanya kaya ing krus ng pupusanan. Ing Diyos amayupaya, aking kaburyana, mi katawan niyang tao, ulitamu. Bigla, may naya, ene abekot, ing krus apupusanana. Manalangin tamo. O kalugod-lugod de Jesus, amen lupig king beyata ning krus. Mi subsub king gabun, baming api balak ing degulaning ke kaming kasalanan, ang makalarawan king krus. Ipaniga po mi king ke kang divinong ganaka, sa upan mo kaming mibangon karing ke kaming kasalanan, at dinan mo king sika ng tupad karing ke ang kautusan. Emiyo tangyaning ke kang krus, Ginu, uling itiyang ke kang kaburyan, at makasadiyaking magpakasakit para keka at para king kaparaming tao, kapinanman. Itiyang adwan mi king lagyo ng Jesus, aming abos ke kami king krus. Amen. Ipami at banwa, misamba nin lagyo mo, datang ke kabi ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibigay mo ke kami king aldo ngeni, ampay patawad mo ke kami karing sala mi ke ko, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo ke paisawal kintukso, nuni kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing Ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublian mi. Pakaluluwain mo kami. Ing pamaylasad kamatayan ning Ginoong Kristo, at ing lumbay ning kayang kabanal-banalan na Hindu, king bitis ning krus. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Nalinis ang puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Kawan meng nalinis ang puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Ing kapitong estasyon,
Jesus, sinopaning Simon Sireneo. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbas me inyato. Pamamasang iba at king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Digaya keko o Ginoo. Likwaning Jesus, ing lugalayta, at mintaya king sakop daring syudad na ning Tiro at Sidon. Ing metong ababaing taga-Kanaan, amanok king lugalayta, linapit siya at nga nang dinalong. Makamal agino, anak ng David, malunos kayo po kanako. Alip nanin demonyo, ing anak kong babae, masakit siyang tutu, daralanan. Ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Siklaod tamo po. Pamigunan. Ing si kananang Jesus, mayayagas na, at dili na, enane abekut ing mabayat ta krus. Ding sundalos, ikit de, at pinilit Simon Sireneo, bansumaw kang Jesus. Ulalin ing takot da, pota mateya king dalan. Ulit-ulit nga ng Jesus kay katamo. Saupan mo ko kinganggang sikanan at kagiwan mo. Dinan meng pamangan ing danupan. Painuman me ing mawa. Paimalanan me itang lubas. At balang depatan mo iti, king peka malating diling kapatad mo, king lagyo ko, iti depat mo kanako. Manalangin tamo. Binang kaluguran na Jesus, alang tutol pisanan me ing mabayat ta krus, uli ning ke kaming kasalanan, at pamagkulang king kaparang tao. Tulutan mo sanang maging Simon Sireneo kami naman, kaniting kasalukuyan, painggulutan ing pansariling kaburian, sopan mila detang kapatad ming mangailangan, bangkanita, atukyan mi ing kekang bakas at akamtan mi ing bieng alang kapupusan. Itiyang aduan mi, king lagyo ng Jesus, aming abos ke kami king krus. Amen. Igpami at banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo kay tesulip antibano. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni. Amponing patawad mo ke kami, karing sala mi ke ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke pa'y sawul kintukso, nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylas at kamatayan ning Ginoong Jesucristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan na indo, king bitoys ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking istasyon. Sinaguni mo manitang, isimonti ng bayok ya, dit mamuman may kapaldanya, king maragot
kapagal na, ning ginong manyak lungsala, di bata nang aking tuto, ngiti ng mamong kordero, kagulot ng sirineo, karindetik postinuro, kibundok na ning kalbaryo. Ing kawalong estasyon. Jesus pe matulano ring babayi ning Jerusalem. Sa samban da ka po Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me inyato. Pamamasang ibat, king mayap a balita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Tutukyan dering dakal at tao, Jesus. Kabilang nakareti, ding babaeng manangis at managulele, uli na. Belikda na lang Jesus at sinabi na karela, anak ng babae ning Jerusalem, ayoko tatangisan. Ing tangisan niyo, yaingke kayong sarili at dingke kayong anak. Tandaanan niyo ini, kapalad daring babaeng baog, ding kapilanman emenganak, at kapilanman epe pasuso. Karing aldo deta, sabihan daring tao, karing bundok-bundukan, kambilan yu kami. Uling nung makanyan, ing ararapat da, king tanaman potang sagiwaya, nano kayang marapat, potang malangiya. Ing amano ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Siklod tamo po. Manalangin tamo. Pamigunam, ing pakabal ng Jesus, karing anak ng Jerusalem, aburi ng kupkupan at ampunan, king kayang lugod at pakalulo, may biguya. At ngeni nga sa ganala, ding banal a babay, luwal ning syudad ning Jerusalem. May nangis lang kapait-paitan, uling tengalandang e matulid, ing masangil a pangaparusa ning Ginoo. Manalangin tamo. O binang malusok ka Ginoo, king panakit mo karing luwa daring banal a babae, king kekang kasakitan, pepagana kamo ing karelang sariling kasalanan at kakulangan. Yang dapat dang tangisan, aliwa ing kekang kasakitan king luwa ning tune pamanisi. Mandatila sana kekami kapilanman, ing kekang grasya at lugod. Iti ang aduan mi king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ipami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ketisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo ke kami king aldong ngeni, amponing patawad mo ke kami karing sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mga mo ke paisawal kim tukso, nunay kabus king sablang marok. Amen.
Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bungat tiyan mong Iyesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Yesus, may pa ako king krus, at may pasublian mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Jesucristo, at ing lumbe ning kayang kabanal-banalan na indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Kari naman king lansangan at ikit na nung pilan, babaeng paluan-luan, para lang malumbe, karelayang tatangisan, nga nakarela ning Ginoo, o taong labi ka na ko, ing salayo'ng tangisan yu, ampo na pinding anak yu, aling kasakitan ko. Ing kasyam estasyon, ing pangapako ng Jesus king krus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At delare Jesus, king luwalaw sandang Golgota, ing kabaldugan na, lugal ning bungo. Dininan deng ngala kasemutanan mira, dapot ena hininom. Pinakure king krus, at pirakera-kera ding sundalos, ing keyang imalan. Mi pagsapalaran la, banabalura, nung isa nung dake, ing mga intulid king balang metong. Alas 9 na ningabak, inyang pinakure king krus. Sinulat de king babo ning krus, ing dalom laban keya, ing ngari ring Hudyo. Kayagnan na lang ni Pakong Jesus, di ngadwang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. siklod tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulu at mayupayang Diyos. Pinakure king krus si Jesus, uli ning kaya kaming kasalanan. Pibatana at tinggap niya naman king lubna, ing lasa at kasakitan, bana kaming ikabos king pangayalipan king kasalanan, at king alananggang kamatayan. Manatili kang kayabe mingeni, iba't king kalalaman ning kaya kaming pamikasala at pamikasama, isaka mo kami. Patawaran mo rin kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pisan metong mo ring pisagsagan mi, uluan mo ring mengaspak ming puso. Layon ibalik mo kami king bayong biye. Itiyang nga duwan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ipami at banwa, mi samban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Amponing patawad mo kaya kami karing sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa'y sawul kintukso, nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi,
Nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindo ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluwan mo kaming, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Yesukristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan na indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Itamon, pusanan may krus. Pusanan may krus, tuki kakanaku. Pusanan may krus, maglakad, bulot ko. Nungene pusanan, ingket ang krus. Tuki kanaku, arapat alimu. Nungene pusanan, ingket ang krus. Tuki kanaku, arapat alimu. Ing kapulong estasyon, ing pamagsalita ng Jesus, iba't king krus, sa sambanda ka po Kristo at layong papurian, uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang iba't, king maya pabalita, agpang kang San Marcos, ligaya keka o Ginoo. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal, ang makabitin, ngano. Aliwawari ika ing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, at pati na ikami. Dapat sebyanan nening kayabe no, ngano. Ala na kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo, kapareho nening keyo. Matulit para keka ing magdusang antikaniti, uli na ning depat tang marawak, dapot ing taong iti, alayong bitasang depat amarawak. At kaybat sinabi ng kang Jesus, Jesus, emo ko sana kakalingwan, potang datang kabilang ari. Nganong Jesus keyo, ing katutuan sa sabihan ko kaya ko, ngeni murin, akayaber ako, king paraiso. Ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan, kapurian keka o Kristo. Siklod tamo po. Penandit a katahimikan, bang migunam, kaniting istasyon, at karing pamamasa. Manalangin tamo. Alananggang Diyos, king panahon nung nuding libo-libong tao, mayaus lang mate karinggero, ding karelang pekapun. Atin kaming meto nga ari, ami dawon king bieno, king pamakilaban, king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang lasa at kasakitan, minapseyang nga mano ning kasngawan ni Jesus, ketang maya patulisan, pepatawara ne kasalanan, at tinabe ne kingkeyang alananggang kayarian. Ipa, pagkalaman mo kaming sikanan tuki, king parala ng Jesus, busal din kaya kaming lasa at kasakitan, sopan mo kaming karing kaya kaming kapatad, manyundong babiye kasngawan karela, darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang biye. Manalo na sanang ni Sanaldo, ikengan, ako aming makapakiyagon keka, kingala ng gamong kayarian. Itiyang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabus kaya kami king krus. Amen. Impami at subanubo, misambanying lagyo mo, datanging kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kete sulip antibanwo. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldong ngeni.
amponing patawad mo ke kami karing sala mi keko, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mangaya mo ke paisawol kin tukso, nunay kabus king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, inginong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablong babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublyan mi, Pakaluluwan mo kami, ing pamaylas at kamatayan ning Ginong Jesucristo, ating lumbening kayang kabanal-banalan na indo, king bitis ning krus. Amen. talakad tamo po para king tutuking estasyon. Ing kalabing metong estasyon, i Maria ampoy Juan, king bitis ning krus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus, inatbus me ingyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keka, o Gino. Makatalakad yo lele na ning krus si Jesus ng imano. At ing babaeng kapatad ng imano, i Maria ang asawa ng Cleopas, at i Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang imano, at king pakamalan ng alagad na makatalakad ka rin. Sinabi na kang imano, babae, o yan ing anak mo, at nga na king alagad, o yan ima mo. At manibat na kanito, inampun na ing alagad, king pi bale-baleno. Ing maya pabalita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Si Cloud tamo po. Manalangin tamo. At sugatan ne ing puso mo ning kalungkutan, akasing taram ning metong apunyal. Nga nang migsalitang Simeon kang Maria, king Kalbaryo, aranasani ning Birhen Maria, ing kabuang propesiya ng Simeon. At minsan pa, asabi na king kayang puso, malyari kabud ka na ko, anti-ingging kasmong amano. Alang ninuman king yato, o Gino, ing linugod keka, anti-ing kekang indo, at ing lugod mo kaya, alang may git king sabla, at ka rin, saksi, at kayantabi king kayang dusa, ama kapagligtas. Pagkatiwala me ingke kang indo, kingke kang kaluguran ay alagad, ewan. King pamanibala kang Juan, kang Maria, pigkalugme ing meto ketawan, uling binyeme ke kami, ing malmung indo, amalugod, karing anak na, antimo, ika. Iti, yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami, king cross.
Amen. Ipami at chubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ing kayarian mo, ipamintuan nin loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiyemo kaya kami, King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya paisawol King Tukso, nunay kabus mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ing gining Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ng induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngeni, at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginung Jesus, ami pa ako king krus, at mi pasubyan niya. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ng Ginoong Heso Kristo, at ing lumbening kayang kabanal-banala na indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Ming malinis ang puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Kawan ming malinis ang puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Ing kalabing aduang estasyon, Jesus meteya king krus. Siklaw tamo po. Sa sambanda ka po, Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me, ingyato. Pamamasang ibat, king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Niyang mag-aalas 12 na ning ugto, mera lumdum king mabilog a bansa, ang king alas 3 ning gat panapon. Mila koya sala ingaldo, may gabakya king libuta ding kortina na ning templo. Nga nang kinulisak masikan Jesus, ipa karing gamat mo, panabilin king kanakong espiritu. Kay bat nang sinabi iti, may patludya inawa. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pamigunam. Ingatlong oras ng pamaghingalo ning Ginong Jesus, ami pako king krus. Oy tinang krus ing meging mumunang diling pulpit mabilog ayato. Ketinoy napse ning Ginoo ding pitunang amano. Testamento nala ning lugod na kekatamo. Emureti ring binyena. Nune mismo ing binyena. Binyene king meto ayato. Manalangin tamo. O Ginoong Jesus, anak ning Diyos amabye, mete king krus, king ulimi, ipagkaloob mo ing kekang kapatawaran, karing dapat ming kasalanan, at iyabe mo kami, king kekang paraiso. Ipaniga pumi naman, mapamakalulong Jesus, emo kami paimburisan, uling mau kami, king lugod at pakalulo mo. King kamatayan mo, king cross, metupad na, ing misyon mo, iking lelangan mo. At uli na nito, daraon milo din kaya kaming kaladwa, at ipanibala karing gamat mo. Iti, yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabos kaya kami, king cross. Amen. Ibpami at yukabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan niyang lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyemo kaya kami king Aldo ngeni,
Ampun ipatawad mo kaya kami ring salami keka. Ang tining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal king tukso. Nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmuka king grasya, ingguning Diyos at ka. Wan ka karing sablang babay, nunya pa naman ang bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasan at kamatayan ning Gunong Heso Kristo, at ing lumbening kayang kabanal-banala na Indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. O Diyos ko't ginungig pa, Diyos ko ika ng bala, keke po paniwala, kaladwa kong kekang tingka, kanining katawan lisya, kaya rin na ketang ligkas, ning makayo bumesiyas, meging aluyang banayad, dingdong buntok na king labwad, ing ninawa na mepatad. Ing kalabing atlong estasyon, ing pangakutkot ning bangke ng Jesus. Sasambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ingyato. Mayap a balita agpangkan San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Ating metong alalaking milagyuang Ose. Tawuya Arimates. Ing metong karing balenda ling udyo. Mayap ya at gagalangan de ring tao. Kabilang ya, karetang manayo, kimpanyatang na ning kayarian na ning Diyos. Bistaman, miyembrune ning San Edrin, eyan na yun, king desisyon na, at depat ng Jesus. Pintalan ne ipilato, at inawad ne ing bangke ng Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalot ne king ulas alinen, at binili ne king kutkutan alinukib king batu, ayepa bitasang megamit. Aldo biyernes kanito, at malapit nang magmula ing sabat. Tinukila kang Jose, ring babaeng talatuki ng Jesus, manibat Galileo. At ikit de ing pikutkuta na, pati na ing pangabili na karin bangke ng Jesus. Kay bat na nito, minulila at nigsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawala king aldona ning sabat, antimo ing yuyutos na ning batas. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Siklod tamo po. Manalangin tamo. Lubos, mayupayang Diyos. Mapilan lang malumbe at magdilidiling alagad, ding mikuldas ketang mal abangke ng Jesus, ibat king krus. Lubos pe paimburisan ding kayang kakaluguran at talatuki, ing kayang mal abangke, kitkut de, king metong ay nandambong kutkutan. Ipa, nilubos ahisip, king metong atawo, malyari neng idawon ing bieno, para karing aliwa, ang gana king sukdula ning kamatayan. Karetang mangwang, ing kayang kamatayan, balamuwari, yana ing kayang kawakasan at kasiran. Dapot, kapamilataning pandalawe ning kasalpantayanan, ing kayang kamatayan,
at pamanyubling miye, yang penibataning bayong biye. Sa mo kaming tanggap manyaman karing lubmi, karing kapag subukan, at kailang palad ning kaya kaming biye, mit mong kapanayan, king pamanyubling miye, at alananggang biye. Iti, yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, amen ngabos kaya kami, king cross, amen. Ipami at yuka banwa, misamba nil lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamentwa nil loob mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka, at ining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, emo kay paisawol king tukso, lunay kabus mo kami, king sablang marok, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian miye. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat pakamatayan ning Ginong Hesukristo, at ing lumbening kayang kabanal-banala na Indo, king bitis ning cross. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Sanan may gusto ikakanamu, sanan may gusto magkakatulog, nuyeme po sana rin ang luz, tuki ka na mo harapatanimu, nuyeme po sana rin ang luz, tuki ka na mo harapatanimu. Ing kalabing apat na estasyon, ing pamanyubli ng Mebye, Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong cross, inatbos me ing yato. Pamamasang ibat, king mayap abalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka, o Ginoo. Kalabas na ning sabat, sinalilang pabangluri Maria Magdalena, Salome at Mariang ima ng Santiago, ban ikuskus daking bangke ng Jesus, abak amarano ning Domingo kanita, kabang dalan, ngaraking metong at metong, nino kaya ing makasaup kaya katamo, ban ilako ning batong makasalabat king pasbul ning kutkutan, inya lumawela ikit da ing makalakone ing batu, at inyang linubla king kutkutan, ikit ding meto nga kay nakan alalaki, makaluklok yaking danewanan, at makaimalan niyang maputi, may nga takutan la. E kayo tatakot, nga naniting lalaki. Panintunan niya'y Jesus ning Nazaret, ing may pako king krus, alane, keti, sinublining mebye, o yan ang lugar nung nokorinte, binili. Inyama ko na kayo at sabihan niyo kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne, kaya kayo, Galilea. Dasnan nyo ne karin, antimo ing sinabi na, kaya kayo, kanita pa. Si Claude, tamo po. Manalangin tamo. Alananggang mabiyay Diyos, ing kaya kaming karanasan, patutuana, king alakang patugot mamiglake kami. Karas na ring babayi king kutkutan, may nga pamulalala, ulining ikit deng makalisyana, itang batong makatakap, king pasbol ning kutkutan. At kalubda king kutkutan, may nga takutan noman, inyang ikit de ka rin, ing metong ay anghel. Ing misteryo ning biye, kamatayan, at pamanyubli ng miye Jesus,
papasyag na kay kami, king busal ning karalumduman, magkalam kang sala. King busal ning panikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang biye. Isundo mo kaming bibiglan, kambening kekang pamanantabi at kalingapan, karingke kaming biye, ampon king mabilog ayato. Iti, yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ibami at banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami, ing kayarian mo. Mi pamintuan niyang lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Antining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal king tukso, nung ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingilong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ning atyan mo'y, Jesus. Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, may pako king krus, at may pasublian niya. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Heso Kristo, at ing lumbening kayang kabanal-banala na Indo, king bitis ning cross. Amen. Talakad na mo po. Nungnukarin ing lukod at pamikan lukod, karin at tsuya ing Diyos Ama lukod. Nungnukarin ing lukod at pamikan lukod, karin at tsuya ing Diyos Ama lukod. Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya timurin, pamamasa iba't kimay pabalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Panakit da kayo siniklaud laking arapana, bistaman ni kakunula pa ringaliwa. Lipita na lang Jesus at nga nakarela, ing sablang kayo pa yan karing banwa at ketiking yato, mibiye ka na ako. Uli nito, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko ring sablang bansa. Pinyagan nyo lang, kilagyo ning iba at ning anak at ning banalay espiritu. At ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilan man. Ingmayp ng balita ng kikatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Payo po ing panalangin, luklok po sa agli. Iting katamong pigo naman, yabi ning stasyon ng krus. At metong yang pamagsadya king kaniting Kwaresma, bayo ya datang ing Maleldo, yabi ning kakatang kapag masusyan king pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli ng mebye ning nga pong Ginoo. Kompleto na po. Mapaytang luma, ang poing bayong istasyon, akat katamong pigunaman. Iting kwento, milyarya may git adwa ng 1,000 banwa, ing milabas, alimo po. Pero iting kwento, inya kwento ni nga pong Ginoo.
Lawen tayo iting kwento ni nga pong Gino, bayang makabaldugan, king kaya katamong biye. His life, his story, is also our story in life. O yan po kano yung malagong disposition tamo, every time, gaganakan tayo ang istasyon ng krus. Metong yang kapupulutang aral. E yan metong kwentong milyari, adwa ng banoy milabas, kanitang minunang panahon, karing king lugal ning Gethsemane, king lugal akausan tamong Holy Land, alipo. Ing Holy Week, ing biyani nga pong Gino, ing stasyon ng krus kapatid ko. Aldoldo yung araranasan kimbiyata mo. Ding krus apapusanan tamo aldoldo. Ing pangmateta mo king krus. Ning paglibakan day nga pong Gino. Ning paglibakan da katamo. Ning manira lang kapurian, etc. At in pamanyubling ng ebiyan nga, pamanyubling ng ebiyataya mo naman. Ikuaya po, lalawen tayong kwento ni nga po ginuking kwento tamo, karinya pa mo maging makabaldugan ining istasyon ng krus. E po, mayari ka rin kapatid. Ngining dimdam taning kwento, ngining pigunaman tayo, o hindi ka niya mapupupos. Nga na ning kaya katamo pong Ebanghelyo San Mateo. Ne? Munta kayo. Gawan nyo lang alagad ko, ring sablang bansa. Number sabihan nito, uy, po sapat. Ne? Impigo naman tayong stasyon ng krus. At sapat, ilinawi tayong kwento tamo. Kwento tayo ka rin aliwang tao. Maging tamong instrumento. Bangkanita, ing kwento ni nga pong Gino, maging yan mga inspirasyon para ka rin aliwa. Payo po yung panalangin naman nung kapasalamatan kaya kayong pong tinagun, partikular in Barangay San Juan, ang po ing Santo Niño, ang menimuna, kaniting mumunang Biyernes ning Domingo, ning bulan, at mumunang Biyernes ning Kwaresma, kaniting stasyon ng krus. Ama, nung kapasalamatan mo namang karimiyaya luwang religious mandated organizations, particular in LECHOM, ang po rin kaya katang social communications misi sa mga umantabay po sa ating live Facebook coverage ng ating First Stations of the Cross dito po sa parokya ng Nuestra Señor del Pilar Paris. Anman po kayo dyan, anumang oras po dyan, maraming pong salamat. Please stay for the celebration of the Holy Mass. At kaya kayong pong tintang, manatili tang po, agkatanda ko po para king banalamisa kay bat na po niti. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Ipaming at subanwa, manana sanang ikaming migunam king kamatayan pamanyubli ng mebeng Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning kayang biye. Matibe, manalig king kayang pamanatili, busalmi, at king kayang upayang tagkil kaya kami. Ampong misan metong kaya kami. Manana sanang mi kasikanan kami at upayang miyatad king kayang lugod. Ampong kapayapan ka rin sablang tawong akatagpo at akayabemi. Itiyang nga doon miking lagyo ng Jesus, ake kaming Gino, manggaman king alananga. Amen. Kapatid ng Gino, manatili ake kayo. At kay ka At antimurin. bendish na kayo ng Diyos, may upayang tutu, kilagyo ng ipa, ang panganak, ang ng Espiritu Santo. Amen. Umay na kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Pasibayo, kantataya po, ing pusanan main krus. Usaran ming krus ikakanamu, usaran ming krus maglakad pulot mo, yung eme pusanan ang krus, tuki ka na mo para patalimu, yung eme pusanan ang krus, tuki ka na mo para patalimu. Kwaresma, itawan. Kwaresma, panahon dening grasya, Kwaresma niyang ikapepay lasa, nawan mo gulot mo to kibisa mo, saupan mo buka kung krus-pusanan ko, nawan mo gulot mo to kibisa mo, saupan mo buka kung krus-pusanan mo. Nuklog
Tuklok tamo po ngeni at isadya tala po rin kay katang sarili para king banal na miso. Mayo pagat panapon po kay katamungan. Iyabe tala po kaniting banal na miso, ding kapatid ng pasalamat, kambering karelang pamilya. Willie, Dek, Andaya, and family. Apostolado ning panalangin. Zoen and Basilio, family. Noel and Elaine Canlas. Renz, Mag, and Mary Ann Masangkay. Olivares and Javier family. Benny Miriam Manankil. Norma Maglangke. Joey Azel Simbulan. Fortunato Imelda Simbulan. Florante Susan Pagyo. Danny Meng Bareng. Tals Ballesteros. Ninoy Pagyo. Leo Delfin. Manny Janet Dagdag. Oscar Adrian Villaruel. Rod Bravo. Resty Lai Makapagal. Edwin Lita Garcia. Don Jenny Dagdag. Birthday pasalamat ng Herminio Tapang. Antimuri ning kapaldanan ng Konsolasyon Tapang. Rica Santillan. Filipina Pineda. Ate Yuli no sana maligaya banwa ring kaladwara ri Diosdado Cochon. Amelia Pangan. At ing pasalamat na pong Vice Keko Almario. Siklaud tamo po ban pangadyan ning Horacio Imperato laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasaki taib pami. Aminan mi loring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keko. Ban manakit kapatawaran ang pongbiye. Lalapit kami keko kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko yung kambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan ke kami, at may kamateno karing dakal na tao. Adwan mingemi keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, halilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ngang tabayanan mo loring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapubos na iting pandemyo, king bansami. Ipanalangin mi loring sablang lilingop karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingop karing masakit, mula paburan miyawo kaniting sakit. Ipanalangin mi loret ang miyawan no, kumayap na nasanang malalagwa, ingatan mo loret ang lilingop karelo. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyang unabye. Pagkalam mo kaya kami hinggranasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, pero kingi kakayap ding sabla, at ban makasawab kami karetang mangailangan at pakakalulong.
manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layong tariana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawiling ang krismi keka, king kagulangan mi. Nunebag kus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Simón Apostol, Nuestra Señora del Pilar de San Simón, pasibayo po, Mario pagat panapon po kaya katamungan. At yuta na po ngeni king Biyernes kay bat ning Miyerkules ning Abu. Idawon tayo po iting banal na Eucharistiyo, ban mikabus at iligtas na katamu, at ding kaya katamong pamilya, at ting mabilog gayato, laban king COVID-19. Paunang salita. Kapatid, ing pamagayuno, metong niyang tutong masanting nga paralan, king pamanyupil karing hilig ning katawan. Dapot ding hilig ning katawan, manatili lamu kabang mabiyeyo ing katawan. Ing tuneping importante, yo ing pamamigil karing makasira tang espiritual. Ing ketasan, kaymutan, tako, dirya, ing sablang ausantang bisyo. Itiyo ing maigpit a panagkot ning Santa Iglesia kaya katamong ngeni. Kaniting katlo ng aldo ning Kwaresma. Talakad tapo at ikanta tayo ing dalit a pamuklat. Giningi pa ang panyanak ang paning banal na Espiritu. Amen.
Maya pabalita para kay kayo iba't king kinutang Yesu Kristo, amigayunong 40 aldo king disyerto, dapat matula karing bangketi, kaya bering kakalkurana. Ing grasya na at pamanalastas manatili sa kapilanman kaya kayo. At keko antimurin. Dapat at susundo tamong ini, ing kaya katang pamagsadya para king Banala Domingo, kaniting panawuning Kwaresma. At lula po, rin mumungkahin ng Santa Iglesia ang kaya katamong daptan at long dapat kabanalan awas tamo. Pamagayuno, ampo ang kaya katamo pong pamaglimos, ampong pamanalangin. Kaniting aldo, damdaman tayo, Jesus, tuturuno rin kayo ng alagad at tuturuno katamo naman ing ulaganing pamag-ayuno. Iyang kaya katamo pong di ng pansin, kareting pamamasa at king kaya katang kapag masusyan ngini. O ba't kailangan tang magayuno? Nanuya, ing pamagayuno kaya katamo pong Katoliko. Suryan tamong ngini kapatid ing kaya katang sarili, king pamagkulang tamong magtigpi, king katawan. Suryan tamong kaya katang pangalisya at mga kutaking Diyos, ing magbayo tamo, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Yakas tapong ining ginagdaning kapanisyan, Magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutub, at kaya kayo kapatid, huling may kasala kumbina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Huli nito ay panigapuko kang Santa Mariang kapilang mambirhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, hingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa may payang tuto pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sanang ganang kimbiye alanangga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kambening malugod mong pamaningat, antabayanan mo sa ing inumpisan ming pamagpenitensya. Saupan mo king mibata, kambening lugod at katapatan. Itiyadod mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ning banalay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Ing liturhiyo ni Ngamano. Pamamasang ibot, king libro ning propeta, Isaías. Nga naning Gino, kulisak kang masikan anggang binit mo. Sabyan mo karing memalen kong Israelita, ing kasalanan da. Sasambanda ko aldo-aldo, at sasabyan da king matula dalang buring abalo, ring tuntunan ko, at pamintuan ding kanakong kautusan. Adwan da ing dinan ko lang kautusan ang makatuliran, at matutula lang sasamba kanako. Ngarang mengutang ding tao, bakit kailangan pa ing mag-ayuno tamo, nung nakatamo rin pansinan ning Ginoo? Bakit kailangan pa ing pairanop tamo, nung nakatamo rin papansingan? Nganang may kibat karela ning Ginoo, king kamatutuan kabang mag-ayuno kayo, iyagnan nyo naman ing pamaninton nyo king sarili yung kapakanan, at gigipitan nyo la ring magobrayo. Minuli mo ing pamag-ayuno yo, king pamipate-pate at tumbukan. Eko pakiramdaman ing panalangin nyo, nung makanyan mo ing pamag-ayuno yo. Pasakitan nyo ing sarili yo ning mag-ayuno kayo. Duro kuyo la ring buntok yo, anti ing bulong ning tanaman, at miladlad kayong langgotsi, ampon mibibilad abo, ban pagkeran yo. Itiwari ing awsan yung pamag-ayuno, isipan yung mo galang, king tutula ko, king dapat yung yan. Oy ni ing pamag-ayunong buriko, ilakoy lo ring tanikala ning pamanggipit, ipatupad ing ustisya, at gawan malaya ring magigipit. Dinan nyo lo king pamangan nyo ring danupan,
at ibuklat ding pibale-baleyo, para karing pakakalulong alang tuknangan. Di na nyo lang imalan ding lubas, at eyula tatanggian sa upan ding kamag-anak yu. Kanita sunlag yake kayo ing lupa ko, anti ngaldoneng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kong atsuke kayo ban iligtas da kayo, ing panga atsukuke kayo, yang mingat king sablang aldo ning beyo. Pakibatanda kayo, potang manalangin kayo kanako. Makibat ko, potang mamawos kayo. Nung tuknang na kayong manggipit, manabuso, at magsalitang mayap. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. O Diyos ko, malunos ka kako, uli na ning alangkupas alugod mo, uli ning maragul alunos mo, wasan mo lang kakong kasalanan, linisan mo ing sablang kakong karinatan, at patawaran mong kakong kasalanan. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Balo ko lang kakong kakulangan, at ding kakong kasalanan, parati lang atyo king kakong kaisipan. Mi kasala ko laban keka, bukod mong keka kumikasala. Depatan ko itang mayap king arapan mo, inya matulid ing atulan mo ko, makatuliran ing parusan mo ko. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Emo labori ring ayin sakripisyo, nungali, keka kakulang ibye, ni emo katulan ayin adurulukan, ing ayin ko, O Diyos ko, mamuyang espiritu, ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilanman tanggian. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Parangalan tayo po ing mayop a balita. Hikayat kapuyan keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Hikayat kapuyan keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Gawan meng malinis ing puso ko, O Diyos ko. Ibalik may kako, itang tulang bunga ning pamagligtas mo. Hikayat kapuyan keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Hikayat kapuyan keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At keko antimurin, ang ama sa aking may pabalita agpang kang San Mateo. ligaya keko, O Ginoo. King panahon ita, di natang lang ang Jesus ting alagad ng wan at amaminyag at ngarang mengutang, o bati kami ang ponding pariseyo magayuno king maralas, dapat elabitas ang magayuno ring alagad mo. Nanang may kibat Jesus, malyari lawaring lungkot, ding kumbirado, king kasal, kabang kaya bere pa yung lalaking kakasal? Alila, potang irane kayabe,
ing lalaking kinasal, kanitala pa mo malyaring magayuno. Kapatid, mahip ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan keka, O Kristo. Nanunopor at ang atlong dapat kabanalan, awsaning Kwaresmang gampanantamo kaniting 40 aldo ning Kwaresma, P, pamanalangin, another P, pamagayuno, another P, pamaglimos. In English, prayer, fasting, and almsgiving. Kaniting ebanghelyo din damtaya po nga manong pamag-ayuno. Very biblical ya po ini. Enya mo po binimbento ning kaya katang pisamban. At yung mismo po king kaya katang po nga kasulatan. At Iyesus mismo, iya pong memye king katurwana na niti. Kaniting panahon, mabibiyeta mo, karengas na karakal, fast food restaurants, ne po? Fast food. Gusto nga tinangikit letter M, at tinay bubuyog. Tay Jollibee. Ne po, ewa pansin nata. Opo, tami mo naman kanakurat ang aliwang mainstream food, fast food restaurants. At tinang, nano pa nga Burger King. Siyempre, kalima mo naman, Chowking. Miyaya liwa pa. KFC. May kalima yung KFC. Ay, ako mag-advertise na. Sample rin mainstream fast foods. Alim mo, fast foods, pizza stores, makanyan. You have medyo high-end yung bagyay, itang Yellow Cab yata, ne? Shakey's. May rano po yata bigla. Marje, Pizza Hut, Del, nano pa. Nung medyo tang budget, Greenwich, ne? At yung pang Greenwich ngayon, pagyang makanyo ito, paborito kay Taya. At niyayalwa pa. Karining ang fast food sa binggitan ko po, nga kakita mo, fast eating. Fast eating, feasting. Eya fasting. Ne? Lakas na ngayon yung pandemic, di ba po? Marakal tang delivery, makanya may click la, rating fast foods rin. Kakita mo, fast eating, feasting, fasting. Kalupa na po puwarining panagkat daring pamamasaking kaya katang ebanghelyo. Balikan tayo, very short gospel. Nino rin linapit kang Jesus, kapatad. Alagad no kanong Juan Bautista. At atin lang kitang kang Jesus. Jesus, bakit kami, ang ponding pariseyo, maralas kayong magayuno? Dapat din kaya ang alagad, labitas ang magayuno? Ting kutang da. Peki bata ng Jesus king miyatong pang kutang. Ing kutang da, peki bata na king miyatong pang kutang. Nga ng Jesus, malyari lawaring magmalungkot, ding kung birado king kasal, kabang kaya bere pa ing lalaking kakasal? Alila, nga ng Jesus. Dapat po tang erane kayabe ing lalaking kakasal, kanitala pa malyaring makapag-ayuno. Nanang ba rin sabi ni Jesus keni, ing lalaking kakasal keni, metaforya po ito yapi ni Jesus mismo. May nga rin mo ang sasabihan ng Jesus, ating panahon king gana-gana. Yeah? There's time for everything. Ating panahon, gana-gana. Ating panahon para magsaya, pamagsaya. Ating panahon para pamagpasasa. Ating panahon para lungkot. Ating panahon para magayuno. Ne? Ating panahon para king pamagsakripisyo. O ito nga manuwa ng Jesus. There's time for everything. While the bridegroom is here, abang kaya bede po, yung lalaking kakasal, pakailangan yung mag-ayuno. Potang alane. Meaning potang matene. Potang idane kayabe. So Jesus was talking about Himself. Kaya katamo pimpong Katoliko, ing panahon ng Kwaresma, panahon ng pamag-ayuno. Fasting. At gagawang tamo iti kapatad, anting pamagsakripisyo. Para ngano? Ban, isadya tamo, ing kaya katamong sarili, king, take note of this, pamakiyagum, kalalam ng Kapampangan, pamakisan metong, kang Kristo, king pamidawon na king biyena,
para kay katamo. O itapoy malyari tamo pong dinan pansin nga ng aldong iti. Pamagayuno, pamaing gulot ya, king kaya katamong pangatao. Ulitan ke, pamagayuno, pamaing gulot ya, king kaya katamong pangatao. Impamagayuno, obligasyon tayong Katoliko. Kapilan, sasabyanin kaya katamo pong liturgy, ang pong kaya katamo pong pisamban, nato niyang obligasyon kaya katang Katoliko, king Ash Wednesday. O, may kapagayuno ko kanita. Kunyari, akalingwan nyo. Ay, akalingwan ko Ash Wednesday. May nga nakakanyan. O, may labas na ito. Sige, sige. Kapilan pa, ng Biyernes Santo. Good Friday. Lalong-lalo na kano, karing edad, 18 to, sige, 59. Ako na sasagad 60. Uling senior na kanita. 18 to 59. Nepo. Dapat, magtaka kayo, oring Biyernes ng Koresma, malyari la naman gawan pa magsakripisyo. Ring every Friday ng Koresma. Uy, ngeni. Nano, fasting na kayo? Ne? Very good. Nano pa rin sabi mo rin fasting, dakal sasabi, may research ko pong bagyabang makasugrado, 1 full meal a day, and then, pwedeng makataduang meals na equivalent king full meal. Igaya po ita. 1 full meal. Full meal itang, siyempre, balo mo na itang kayang kapasidad. Ne? Iba't aduang meals na equivalent kitang full meal. Itang sakto mo, makanita. O ita po, pamagayuno. In pamagayuno, kapatid ko, tandaan niya ini, dapat maging sangkan, bang bibili aking panganig imbiyaning metong atao. Ating pamuring exemption. Ne po, baka malino mo po, potargo. Ating milyari, sabi na kasi nga, magayuno ko nga na. Abuktot, number 1. Number 2, seniors. Exempted kayo, pero nung filyo po, nga po, gampanan tayo. Ang purata pong ating aliwang sakit, makanyan, mangailangan mangan, exempted la po nung miminong kang panulo. Worry, maintenance, miminong kang panulo, kailangan mo yung sa pakayat yan. Baka nita, sobra manapekto rin ka. Exempted la naman po reta. Potang magayunuta mo, ay ni po taya mo pahayalian, galukgok ng kaya katamong at yan. Nung itang mabilog tamong pangataw, yang kaya katamong gugulutan. Aluwa mo po itang dumanop ka, panandaman mo yung galok kong nga siyam. Pero yung pamagino involves nga naman kanyang the whole of ourselves. Pahingulutan yung kaya katamo pong pangataw. Nung makanano Jesus, may gayuno yung 40 aldo, pahingulutan yung sarili ng pamangailangan. Uli nga tinyang parasan. Tandaan niya po pamagayuno ya. Tandaan niya po, pamanalangin niya. Pamaglimus siya at ang atlong pi. Deng atlong areni, supposed to be oriented la king apong kinu. Alwa itang ating kang balak mag-diet, makanya magayuno ka. At wrong yung intention mo. All these, PPP, pamanalangin, pamagayuno, ang popang pamaglimus, they should all be oriented toward God. Ala na pong aliwa. O ito po, kalupaning pamangan, pansamantala tayo, lalako, kakalingwan, itang pamangailangan tamo nga ito. Po, adinan talang pansin, dingaliwa. Kaya po kalingwan itang metong teacher, yang pong tuturo din pamagayno. Itang habang gagalukgok kaya tiyan, gagalukgok. Itang habang panandaman mo itang damnop, antime mo kanong pamakisan metong kingkekang kapatad, daranop mo naman, ratang pakakalo. At kaya ba't uling balo mo yung feeling ng metong, maranop, gagalukgok at siyan, itang subong kaya ko, ban kanita, sopan la, retang daranop, ang popang mangailangan sao. Karinya mas maging makabaldugan ing pamag-ayuno, pamag-sakripisyo. Potang pahingulutan mo yung kaya kang sarili, you deny yourself nga na, At kaya ba't, kaya kang karanasan na ito, isipan mo la retang taong gagalukgok at siyan, makanyan. O retang taong bro sabihan, daranop at alang pamangan.
O iting subong keka, ban kanita, makasaw ka, kareting pakakalulu, lakwas na kareng mangailangan. Nga kapatad, kareting daratang aldo ning Kwaresma, may gumpisata pa po ne, mumunaya pang biyernes ini. Magayuno tamo, nung agyo tamo, nung agyo tamo, dapat kayabe na nita, gawan talaping tunay banal, deting daratang ayaldo, kapamilatanan ning pamaning gulot tamo, karing kaya katang pangataw. At kapamilatanan ning pamamiya tamong pansin, karing pamangailangan da rin kalupa tamong tao. Kaniting Kwaresma, netong po, malaguya pong pamikatago nini. Munandili, panahon na ning eleksyon. Ining kaya katamo sanang pamagayuno mo naman, netong yan naman karing kaya katamo pong intensyon, ining sakripisyo kayo ni darawon kay para kay metong malinis sa eleksyon, at para ka rin karakong kapatad, maranop, kay metong gobyernong tapat, at gobyernong alang nasa nung ing angat, ing kaya katamong kabiyayan. Gobyernong malinis, gobyernong free, king nanumang karokan ninong maranop kaya katamo, king makanining klaseng gobyerno, pakita sing gamat tamo, itamo nga maranop tamo, danupan tamo kining klaseng gobyerno. Sana king pamagayuno tamo, o iting kaya katamo pong pagnasan. I-offer tayo yung pamagsakripisyo. Sana, rin hanggang maranop kimi itong gobyernong tapat, malinis, kalog na namo, iyangat, ingkabiyayan. Sana. Buklat no kaisipan ni nga pong Ginoo, buklat no puso, at sana nila madadala. King nanumang fake news, king nanumang trolls, nanupang eto to, baluktot. Tama kanyan Sana pangdita mo ito. Yan sana maging produkto ng kakatang pamagayuno. Malago ka nita, nang ipamagayuno tamo at inyang specific purpose, Pero, of course, aliwa mo itang election, may banggit na din ni Pope Francis, po, amuyuta nakatamo, ang paluwan niya pong directive ng CBCP, President Yapong Ambu, pangadi ing kalagayan king Ukraine. Ang po ring taga-Russia, po. Balo tayo po, elingad kaya kataming gulong mga palyari ka rin. King Giera, balo tamo po, alang manyambot, gana-gana, masasambot, lakos na retang innocenting citizens, ikit yung retang anak, pura tarugong matuwa, retang, ating kung kaklase pong taga ka rin, pariyan naman po, Ukrainian niya po, papalton mo rin pictures, actual, anyang lilikas la, makasakela king truck, ating yung rugong metong ay nakamusmus, makalunos largo. So, metula naman siguro at ang kaya katamong dahilan no ba't magayuno tamo naman at ang kapatad tamong mawa naman king kapayapan, mawa king justisya, mawa king metong bansang mapayapa. Nga karon kapatad, papagbanalan tayo tingal doon iting 40 aldoning Kwaresma. Pahingkulutan din kaya katang pangatao at dinan pansin ring pamangailangan daring kalupatamong tao. Amen. Talakad tapo. Manalangin tamo, oy paming at subanwa, buri mong ipakit mila, karing sabla, ming kapatad, ting kala mamaldili kaya ka, ding puso mi at kaburian. So pan mo king tupad kaniti king aldoldo ming pamibiepe, ing panalangin mi kaya ka, ausan mo king makiyagum king lasa mo at tumula king lugod mo. Ulitan tayangan po. Hausan mo king makiyagum king lasa mo at tumula king lugod mo. Ginoo, potang babi king limus, tuturubong emilalantad, ingkeking sarili. Sa upan mo kayong gawa kaniti, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, hausan mo kayong makiyagum king lasa mo at tumula king lugod mo. Ginoo, makayugyong keng abuswan mila, ring kekeng talapagobra.
Maburikeng makibungil at makiyargo, dikil ka ring mga nati at alangulagang bage. Ibiya mo sa akin kami, ing pamanalastas, king bukod yang metong abage, ing importante, ing biye alanganga. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, hausan mo kayong makiyagong king lasa mo, at tumula king lugod mo. Ginoo, ing kekang Apostol Santiago, sa sabiyana, ing malagwaking manabuso, kapamilatan ding dilami, manira keng puri, magsalitang marok laban karing paraming tao. Sa upan mo keng misane karing kekeng dila, king tune pamag-ayuno. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, hausan mo kayong makiyagong king lasa mo, at tumula king lugod mo. Kalupa nitang king panawon mo, o Ginoo. Dakal la pa karing magpalimos, tapot dakal la karing ring taong at king masipit a pamangailangan. Sa upan mo kayong kumilos para karela, king metong nga paralan a makakristyano. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, hausan mo kayong makiyagong king lasa mo, at tumula king lugod mo. Tanggapan na sana ni Diyos, din kaya katamo ang pong kapasalamatan at kadanan, at ilo na laking kayarian ng maligari hanggang kapadatamong may yangon na biye, ipanalangin tala po, King Ginoo. Ginoo, hausan mo kayong makiyagong king lasa mo, at Nginidwan tumula tamo. king lugod mo. Ing sarilita ang pong kapagnasan, adwan tamong king katahimikan, daring kaya katamong puso. Pagkalubo kay kami Ginoo, ing maging mapaglunos at makasadyang sumaup kalupa mo. Bunganing kaya kaming pamagayuno. Buklat mo rin puso mi, kim pamangailangan din kaya keng kapatad, ban ama na miya, ing labwad ning kaya kang pangako. Itingan adun mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing liturhiyo ning Eucharistia.
Manalangin kayo, karon kong kapatid, banining kaya katamo pong dawon, matanggap ya arapan ng Diyos, pang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ni Ginoo iting dawon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kakatamang kasaplala, ating mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang kapamilatan iting Eukaristiya ning Kwaresma, sumulong kesa na king lugod mo at kasuywan, at maging karapat dapat ken dawon keka. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginumanatili ya kaya kayo, At keko yat ang na tinuloy, yoreng pusoyo, makayat na no pasalamatan king tayong ginuwa Diyos tamo. iting karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid ang pasalamatan da kamparati at numan karinoy pa, Diyos kinananggat lubos mayupaya. Aduan mong pasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatanin pa magtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing at syuking kagipitan ing kayapan mo kaya kami. Ulit kang bering sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya. Lain makiabe, alang tok ng babiya kapuryan kaya ka, at ngaming ang kakanta. Banal, banal, banal ay Ginoo, Diyos ni Upaya, ipno'y manwa at inyato, iligaya mo. Tunay kapin banaloy pay kayong panibataan ng sablang kabanalan, uling ita pagparalampumi pabanalan mo sa ratingayin king espiritu mo ban para kaya kami maliyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bay mi daon kusan lub king pamaylasan at kamatayan, kinuwanin tinapit pe pasalamat siya kaya ka, piraso at binyan niya ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinuha ng kalis, pasibayang pepa salamat kaya ko. Bingin ng kalis ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan minom ko kaniti, iting kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo talananggang tipan, ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, panketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ng kasalpantayanan, inyang hinigaganakan mi ay paing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ng anak mo. Daraon miya kaya kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lay min pasalamatan kaya kay pepalarya mo matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba min pagamamu king kami nga sanang may sulusulo, king katahon at dayang Kristo tipuna na kami anting miyatong ng Espiritu Santo.
Ganakan mi way paing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, man mi ganap yaking lugod, kambenang Francisco kaya kaming Santo Papa, i Florentino kaya kaming Arsobispo ting sablang pari. Ginoganakan mula naman rin kapatid ming pepainawan at maninayang subling mi at ding sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kay nganim. Gawan mo kayang karapat dapat magkamit king biyalananga. Ban kayabe ng Mariang Birhen ito ng Diyos, isa no se kayong esposo, kayabe ring apostol alal na San Simon at ding sablang santo at tinupad kay malmong kaburian king kaya kabaning panahon. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Yeso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu kagom ning banalay espiritu, pupurian da ka, parangalan, manggaman, King Alananga. Kapatid ngayon manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kay katamo, ning Ginoo. Ikabos mo kami ginugi sa belang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan king panawon mi, panking kasopanin kaya kang pakalolo, parati kami kabos king kasalanan, miligtas ki sa belang kaligaligan, kabang mayanay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristong kaya kaming tala pangabos. Uling keko in kagirian, ating kayo pa yan, ating ligayo, manggaman, kapitan. O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik danting kaya kaming kasalanan, no nilawa may kasalpantayanan, kaya kang banal kapulungan, pamayapan ng pangbilogan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, King Alananga. Amen. Kapatid, ing kapayapan ng ginumanatilia sa kapilan man kaya kayo. At keko, Ipakitangin mi kakameton tamang kayong kapayapan ng Kristo. Kapayapan kaya kayo nga po. Pagkaluan
Kapatid, nyo ing kordero ning Diyos, nyo Kristo ay milalakoking kasalanan ning yato. Mapalad tamo nga nitang mayawos, kingapuna ning kordero. Ginoo, kumatampang lungog kalalam kong bubong, dapat tikas may nga mayno mo, kumayap ne ing kaladwa ko. Kapatid, talakad ko nga po. Ing katawan ng Kristo, Amen. Karing at king pibale-bale, abe tayang pangadiyan, ing dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko ing at ka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ko, migit king sablang bagay, at pagnasan kong tanggapan da ko, dapat pauli na ning pinandit era ko at tanggap king sakramento, humeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo wari tsuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ning sarili ko keka. Hemo sana'y paintulot kapilanman, hing mikawani ko keka. Amen. Talakad tapo. manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamakirake mi kaniting misteryo, ikabus na kesana, karing kaya kaming kasalanan, at gawan karapat dapat king kekang makapaldan akayapan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Panalangin para kingalalan. Manalangin tamo, ban king darata nga pambansa ampong panglokal halalan, hing tunay mag-ari,
yoing kaburianing Diyos, hamamantabe karing sa bilang bansa. Habe-habe tamong ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ng pong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, hampong pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, ban makapamirayat. King kayalang malit, king pamaglinlang, hampong makitidapan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran na pamangamano. Buening konsensyami, yoing ngawan tuntunan. Baning kaya panding kekaldon, ing mangibabo aparasan. Buening dignidad ning tao, yoing palaging galangan. Banding maluka ampong may na, ilo ring migit miunang mitutukan. Buening pamanyese king kalikasan, aliyo milako pansin. Buening pamisan metong yoing mamyedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Buening banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo. Pastul ning kaladwami, ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing politiko, yoing pigkalubmuke kami. Meto nga panagkat ban sumuyo karing sabla, ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mo ing politiko king bansami, anti mo ing pamanantabe mo kay kami. Manano na sanang pamanantabe mi king politiko, paro karing botanti ampong kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaok ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanangga. Amen. San Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Patroning Nuestra Señora del Pilar de San Simon, Ipanalangin mo kami. makuya paganaka, ampong amanong pasalamat mo kapatid. Pasibayo, amanong kapasalamatan, karing kaya katamo pong kapatid, may Mario Santo Niño, ampong San Juan, amen muna kaniting mumunang biyernes ning bulan at mumunang biyernes ning Kuresma, king karalang pama ni muna, kaniting dalan ning krus o stasyon ning krus. Palakpantala po, Santo Niño and San Juan. Siyempre, kayang tabi daw po, rin kaya katang kapatid, ding sinaw po naman ng lectors, commentators, kaya bearing kaya katampong Knights of the Blessed Sacrament. And especially, I'd like to thank our NSDP SOCOM for that beautiful coverage na po, that made it possible na agyan nga tsuking bale po, aluang bansa, ikit da po yung kaya katampong pamagstasyon ng cruise with a very good coverage niya. SOCOM, salamat palakpan tayo po. Kong Kiko, headed by Kiko Franco. And of course, our special committee for the Quaresma and Maleldo celebration of our parish. Yan po. Ano po kasigasig, mamlano at magsakripisyo po, bang kanita maging makabaltugan, kaniti pong panahon ng Quaresma at Maleldo. Nakasalamat to the special committee of the NSDP Quaresma and Maleldo. In line with that, next week pala, March 11, will be Barangay San Isidro. Barangay San Isidro. In line with that, ang kakatampong aktibidades, paki-flash, ran po from Palaspas Domingo, Lunes Santo, ang gana pong Domingo ng Pamanyo Bling Mebye, maka-planchano po, maka-paskilno po, kareng kakatamo pong strategic locations at kareng individual barangay chapels niya po. It's just that we have to respond kitang bayong direktiba ng Archdiocesan Commission Liturgy, panimuna ng Bishop Dong, ang popo yung kiyakatampong CBCP. So, karami pong highlights, particular itang Miracle Santo ko, itang
Bengi, ang popoitang Biyernes Santo, there will be a special meeting for the first time after number of years na po, imitipon-tipon la po rin kamadera. Konsultan la po, kareting daratang kapagmasusyan with regard to their cooperation and participation. Na po, of course, we can't do it alone. Kailangan la pong sanggunian, kailangan la pong kutnan, at kailangan ng karalang aktibong partisipasyon. So this coming Sunday after Second Mass will be their meeting. Kikino po rin karalang GC, dakal na po may hibat at calling the attention of all the kamaderas, of the saints, na kayabig itang Holy Wednesday and Good Friday. Check our group chat po at ilungan po ka rin. Also, a meeting will be held para ka rin naman pong incoming Knights of the Blessed Sacrament this coming Sunday also. And matulata mo po, o-open tano po rin organizations, kasalukuyan, karang new members, so that by May 27, on my third year, hopefully, we will be inducting more members of the religious mandated organizations, including all CPCs, all pastoral councils na po, by that time, on my third year. Ito po yung focus target tamo po. Nando po kanito, salamat, kinki kayo pong presensya. Hopefully, every Friday po ini, every Friday, 4 o'clock, kinki katamo pong misa, and then 5 o'clock, kinki katamo pong misa. Stasyon is 4 o'clock. By the way, papa-announce niya po ni Mother of Good Counsel Seminary, yung karalang examination dates, data pong kakilala, anak, paunakan, apota po, bisala pong sumubok, kimbye, seminaryo, then karalang examination dates, mag-umpisa po ngayon Sabado, March 5, 12, 19, and 26. Ito mo po nga bak interested candidates may see us in the office. Baka nito po ay orient na kayo at ating niya pong registration. Ini po, itang entrance exam. Tsaka bantabalo niya po ng parokya. Right now, we have one seminarian from San Pedro, KBS siya po. Iya pong anak dari Ativanchi, Porico Saldi, Manman, Jezrom Cordoba. He's now in his pre-college department. So sana miragdagan la po ready. King South na po, kaya kayo pong pamag-appeal, pamanamuyot, pamag-imbita po ka rin, kaya katamo pong bisang sumuyo, king nga pong ginukimbye, pamagpari. Yan mo po ito. Nakasalamat, pasibayo, talakad tayo po ngayon, tanggapan tayo, ing bendisyon, ampo, ing pamubos. Inginu, mantabe kaya kayo, At kaya ko antimurin. at bendish na kayo ng Diyos, may pain tutu, kambering kaya kong pamilya, kilagyo ng ipa, ampon anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan, magayuno king paralan ay katula ning Ginu. Salamat, King Dios. Sa bayo, maya pabengi kaya kayo nga, God bless, palakpan tayo po yung apong Ginu.